Adiu, adiu. Adissiatz. Sèm sul Larzac. A la Cobertoirada. Per Les Résistantes. Lo festenal interlucha locala e globala. Vòs dire que sèm de companhons de cordée, que fasèm de montanha aquí? Ben, es aquò. Aimam ben la plèja, ouais, es un pauc l'aventura, ok. Per se pèrdre pas, es una bona idèia. Lo ligam. Donc aquí i a lo Chap Muscardin. Es que nos pòs dire perqué siás aquí, a Les Résistantes? E ben, sèm aquí amb la Mal Coiffée, per çò que las Resistantas nos an convidada e avèm dich de òc, de segur. Venir cantar al Larzac es un pauc completament logic e fa fòrça sens amb Roge, amb la poesia que cantam d'uèi. Cantar, far de musica e en occitan es un biais de resistir tanben, de luchar? Ben, de fait, èra pas una decision politica a la basa, mas de cantar en occitan, es çò que disi sovent en concèrt, nos tracham que es politic de causir de s'exprimir dins una lenga dominada, e ben, aquò es un acte politic. À la base, j'avais prévu de pisser, tu vois. Ah, perdon. Salut ! Alors, c'est quoi, vous ? Sèm la Còla de Dètz, sèm un collectiu que fa de vidèos en occitan. Ok. Waouh. Bah, moi, je suis là en classe verte, donc, parce que je vois tous les copains résistantes et résistants avec qui je lutte depuis des années. On est tous rassemblés ici et on est en train de débattre et d'inventer la suite, quoi. En tout cas, là, on est au bon endroit pour se parler. Et puis, je pense que on en a besoin aussi, tu vois, quand même, on s'est pris des grosses grenades sur la gueule. La dissolution, c'est très dur psychologiquement pour plein de gens. Il y a des gens qui ont peur d'être perquisitionnés en permanence, d'être en prison, et c'est très injuste. Et du coup, sentir de la solidarité ici, sentir que vraiment, il y a des gens qui sont pas du tout d'accord et qui se tiennent par la main quand même, qui se soutiennent, c'est un gros pas dans cette histoire, en tout cas, ouais. C'est un bon début. Perqué aqueste eveniment se debana aquí, dins lo Larzac? Bah, parce que c'est une terre de lutte parmi toutes les terres de lutte, la plus importante, tu vois. C'est aussi une manière de signifier là où on en est dans le mouvement écolo en France, qui est de s'ancrer territorialement, de remporter des victoires, de reprendre des terres, de préserver des cours d'eau là où on habite, de faire des collectifs en lutte. Il y a une carte sur le site de Reporterre de tous les collectifs en lutte en France. Rejoignez-les. Et donc, on est sur une lutte, une lutte qui a été gagnée. Bah, on en veut plus. Gardarem lo Larzac? Ouais. Volèm viure al país, volèm viure al país. Adiu. J'attends que vous arrêtiez de filmer pour aller aux toilettes discrètement. Aquí sèm, ont sèm, ont sèm aquí? Sai pas ont sèm. Camping, lo camping es aquí? Lo un, per exemple, là, aquí. La Bambinerie. La Bambinerie, sai pas ont es. Non, es pas aquò. Perqué sètz venguda? Eh, pour faire la révolution, couillon ! 73, 73. Non, j'étais pas là. Non. E en 2003, belèu? 73, 2003. Et 23, ouais, et 23, ouais, les trois. Mais moi, c'est la convergence des luttes. Enfin, c'est le fait que partout, il se passe des choses. Il y a Sainte-Soline, il y a maintenant les méga-bassines, il y a Notre-Dame-des-Landes, on n'en parle plus, alors que ça existe et qu'il y a quelque chose de très fort qui se passe. La langue, oui, c'est une forme de résistance. C'est foutu une fois que c'est perdu. Parce que bon, vous êtes là. Sèm aquí. Super. Voilà. De qu'avèm vist? Avèm vist d'espectacles, d'espectacles que i aviá aquí, de dança. Avèm circulat dins toti lis atelièrs que i a aquí, enfin, toti lis estands que i a aquí, per veire un pauc lo monde, lis associacions. Es talament, anavi dire, generós en ofèrta aquí, i a talament de causas de veire, d'escotar, bon, aquí. E puèi avèm assajat de se protegir de la pluèja e dau vent tanben, mas aquí es lo Larzac, la tèrra abandonada. Dempuèi 73 fins ara, es un centre dau monde. Oui, oui, on a joué avec Mauresque. Cantàvem Mauresque en 2003. Francament, es que jo, se voldràn bolegar, ei pas qu'aquò de faire, non farai pas tirar, francament, cresi que vau lo fracassar. Adissiatz. Voliam parlar a la Confederacion Païsana. Fasètz partit de la còla qu'organiza aqueste eveniment, uèi? Oui, modèstament, mas avèm fach partit del grop qu'a organizat aquela manifestacion, oui. E qu'èra l'objectiu d'aqueste encontre? L'objectiu èra de de coordonar totas las accions d'aqueles que se baton per la solidaritat, per lor luta per manténer los acquis sociaux e maitas causas coma aquò. Per l'environament. E cambiar de camin aussi. Cal cambiar de camin. Reorientar. Reorientar lo camin. De quin camin parlas? Lo camin que va plan per nòstres pichons, qu'arribaràn deman. Qu'es deman, qu'es per deman. Lo monde deven calut. E cal far quicòm e vite. Ara qu'es la debandada, qu'es d'estable de polets, de vacas, de truèchas, que vesèm pas, que son barrats, e n'i a tant que mai per manjar de mèrda. I a quicòm que va plan, c'est que duèi, sur Larzac, si siás pas content, pòs virar lo cul al vent. Eh? Qu'es aquò, non?